¿Y qué es el amor? Amor, germen fecundo de la dolencia humana, origen venturoso de sin igual placer, con algo de la tarde y algo de la mañana, con algo de la dicha y algo del padecer. ¿No veis a la luna que brilla fulgente en el cielo? ¿No oís del arroyo el suave y callado rumor? Pues eso que brinda la luna tranquila es consuelo. Pues eso que dice el arroyo en el bosque es amor. Llamé. Tal vez mi vida no fuera dolorosa si hubiera conservado por siempre mi niñez, si nunca hubiera visto los ojos de una hermosa, lo rojo de sus labios, lo blanco de su tez. Felices aquellos que nunca han amado, felices, felices que no han apurado el cáliz terrible de un fiero dolor. ¡Qué amargo es el amor! ¡Qué amargo es el amor! Así exclamando, yo cruzaré el desierto de mi vida, mostrando a todos mi profunda herida, que lágrimas y sangre está manando. Y al compás de canciones sombrías, cantaré de mi amor la memoria, y sin gloria, llorando siempre, pasaré mis días, entre polvo, entre lodo, entre escoria. Y el ronco mugir de las olas, la noche con su lobreguez, y el trueno que silba en los aires, será mi tormento también. Me place lo triste y lo alegre, me gusta la selva y el mar. Yo siempre estaré contento, y algunos reirán al mirarme, y a veces pondré a llorar. Cantaré si el ancho río murmurando triste va, si el ruiseñor me encantare con su arpegio celestial, cuando mire a las estrellas esparcir su claridad sobre las peñas negruzcas y las espumas del mar. ¿Por qué? Porque sin amor, vuelando vientes sin calma, las avecillas del alma entre el viento del dolor. Daré dulces canciones a los fugaces vientos, para que entre sus alas las lleven lejos, lejos del mundo hasta el confín. Iréme a las montañas, iréme a los oteros, y allí tal vez, Dios santo, tal vez seré feliz. Y en las alas del viento oirá mis canciones la ingrata a quien adoré, aquella que rióse de ver mi desgracia, aquella a quien dile mi amor y mi fe. Triste es la noche, triste es la selva, y del arroyo lo es el rumor, pero es más triste que el arroyuelo y que la noche mi corazón. Mis acentos en los vientos cual lamentos moribundos sonarán, como el eco que en el hueco del árbol seco tiernos forman los favonios al pasar. Aprendan los bardos mi historia de amor y cántela todo el que es trovador. ¿Viste, triste sol, tan triste como él? Sufro mucho yo.